En la oscuridad el jazmín envuelve la noche de poesía. En el aroma su luz impregna el aire de una dulce melancolía. Cada madrugada que paso sin ti, mi corazón arde en una velada tan solitaria como fría. Es un perfume en tu piel que se expande por todas partes, flor de medianoche, que no te veo, aun si te siento en una intangible presencia. Que ya no sé siquiera si existes, delicada esencia, que mitigas el dolor de la ausencia e invoca a Dios para que me dé la suficiente paciencia. Que ya no recuerdo siquiera quién eres, que los reinos de la soledad, una ilusión que hiere, me hace palpitar el corazón, si yo sé que por alguna mágica intuición tú me quieres y que anhelas un abrazo de un árbol de cerezo que encerrado en su prisión sin ti se siente preso. Esa distancia sin conocerte, que temo sin verte, no encontrarte más que en mis sueños, el miedo a perderte. Y si te conozco, ¿dónde estás? Que no quiero en este encierro poderte olvidar, caricia invisible con la que me quiero consolar. Se abre una flor cada madrugada en mi pecho, se despliegan en mis insomnios pétalos de amor que se elevan hasta el techo. Un techo lleno de estrellas, aroma que dejo en el universo hasta que llega a ti una ternura infinita que te alcance sin previa cita. Soledad, si no puedo dormir y no te encuentro en mi lecho vacío, profunda nostalgia de tu sonrisa que inspira a mi alma que te solicita, si te siento. El tiempo pasa lento y no podemos salir, pero sí entrar para buscarnos muy adentro. Y no estás aquí, tampoco sé si estuviste, y te siento. No quiero más lamento, si solo quiero vivir con intensidad este momento, si te siento tan cerca de mí, acurrucada en mi centro. Solo quiero cuidarte, no te vayas de este pensamiento, que solo quiero amarte. Las flores no se marchitan cuando siempre esperas una eterna primavera. Algo me dice en mí que alguna vez estarás a mi vera, que venceremos las fieras que acechan en el aire, mas no contaminan nuestros suspiros de ninguna manera, pues inmune es el amor que siempre espera, pues esta dicha anuncia el principio y el final de la eternidad. Siempre mi aliento, que todavía puedo respirarte, si te siento.